สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิเจ้ารวย ครั้งที่ 70 ประจำวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2568 เฟซบุ๊ก สุรบดินทร์ 2 รหัสความเพียร 350 ครับ ตั้งจิตระลึกไว้ภายในให้เห็นภาพเสมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องหลังเรา บทที่ 1 ระลึกในใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีปัญญามาก มีพระมหากรุณา ช่วยเหลือสัตว์โลกเป็นอันมาก และทรงมีพระทัยบริสุทธิ์ บทที่ 2 ระลึกถึงคำสั่งสอนต่างๆ อันเป็นแนวทางปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ บทที่ 3 ระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้า บัดนี้วันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2568 เป็นครั้งที่ 70 ที่ข้าพเจ้านายสังวาล ขายตะเตีย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ มีสมาธิ จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtānaṃ sammānaṃ bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgataṃ. Tena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena me kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Yampādusesuṃ paṭhavippaṇāyesuṃ, cittasomāthimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatā sāvakā, etadahosi dhammāni balaphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Ye suppayuttā nānattavaṇṇena vigacittā, gotamasāsanamhi te patā amatehi vigacchanā, sādhukaṃ nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Yathāgiro pathavissito siyā, catubbhi vātebhi abhisameyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, tesampāturahu paccayesu, desitā kayāpi te honti, passūpakamantā nesaṃ bhavaṃ adesayāti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Sahāvassa sārapaṭṭhāya sudhammā, janitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ yathāpi kiñci, tarūpamāyati cāpi paṭimutto, cābhiṭhāti tattha kho kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, attappaso tassa paṭicchadāya, appattattā tiṭṭhantī vuttī. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Vipākagubbe yathā phussitagge tiṇamanasē paṭhaviṃ kheme padumuttamaṃ udetaeyya nibbānagāminī paripuṇṇaṃ. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varuttamo dhammavaraṃ udetaeyya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ vanaṃ atthi sabbavirattacittayatikā bhavissati khīṇabījā avirūḷhichandā nibbindī dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sākyaṃ viharati isipatane bhikkhusahassena. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Sabbaṃ bhikkhave ādittaṃ. Kiñci bhikkhave sabbaṃ ādittaṃ? Cakkhuṃ bhikkhave ādittaṃ, rūpā ādittā, cakkhuviññāṇaṃ ādittaṃ, cakkhuviññāṇassabhā phasso āditto, yampidaṃ cakkhusamphassāya uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiā jarāmaraṇena sokehi paridevehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Sotaṃ ādittaṃ, saddā ādittā, sotaviññāṇaṃ ādittaṃ, sotasamphasso āditto, yampidaṃ sotapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Ghānaṃ ādittaṃ, gandhā ādittā, ghānaviññāṇaṃ ādittaṃ, ghānasamphasso āditto, yampidaṃ ghānasampassayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Jivhā ādittā, rasā ādittā, jivhānaṃ ādittaṃ, jivhāsamphasso āditto, yampidaṃ jivhāsampassayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi domanassehi ādittanti, jātiyā jarāmaraṇena upāyāsehi ādittanti vadāmi. Kāyo āditto, phoṭṭhabbā ādittā, kāyaviññāṇaṃ ādittaṃ, kāyasamphasso āditto, yampidaṃ kāyasampassayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Mano āditto, dhammā ādittā, manoviññāṇaṃ ādittaṃ, manosamphasso āditto, yampidaṃ manosampassayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako cakkhusmimpi nibbindati, kusumpi nibbindati, cakkhuviññāṇempi nibbindati, cakkhusamphassempi nibbindati, yampidaṃ cakkhusamphassanāya uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi nibbindati. Sotasmimpi nibbindati, saddesumpi nibbindati, sotaviññāṇempi nibbindaṃ, sotasamphassanāya nibbindaṃ, yampidaṃ sotasamphassanāya uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi nibbindati. Ghānaviññāṇempi nibbindati, gandhesumpi nibbindati, ghānasamphassempi nibbindati, ghānasamphassempi nibbindati, yampidaṃ ghānasamphassanāya uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi nibbindati. Jivhāmpi nibbindati, rasempi nibbindati, jivhāviññāṇempi nibbindati, jivhāsamphassempi nibbindati, yampidaṃ jivhāsamphassanāya uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi nibbindati. Kāyasmimpi nibbindati, saddesumpi nibbindati, kāyaviññāṇempi nibbindati, kāyasamphassempi nibbindati, yampidaṃ kāyasamphassanāya uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi nibbindati. Manasmimpi nibbindati, saddesumpi nibbindati, manoviññāṇempi nibbindati, manosamphassempi nibbindati, yampidaṃ manosamphassanāya uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmimpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjā virāgā vimutti, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vuḍḍhī brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyamaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Evañca bhagavā atthaladdhe bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tassa bhikkhusahassassa anupādāya aseviyehi, cittāni vimucciṃsūti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcaveggiye bhikkhū āmantesi: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpaṃ caidaṃ bhikkhave tathāgataṃ abhivassanayidaṃ rūpaṃ paccayā saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hoti, evaṃ me rūpaṃ hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ paccayā saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hoti, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā caidaṃ bhikkhave anattā, abhivassanayidaṃ vedanā paccayā saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hoti, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā paccayā saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hoti, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā caidaṃ bhikkhave tathāgataṃ abhivassanayidaṃ saññā paccayā saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hoti, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā paccayā saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hoti, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā caidaṃ bhikkhave anattā, abhivassanayidaṃ saṅkhārā paccayā saṃvatteyya, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hoti, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā paccayā saṃvatteyya, labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hoti, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇaṃ caidaṃ bhikkhave tathāgataṃ abhivassanayidaṃ viññāṇaṃ paccayā saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hoti, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ paccayā saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hoti, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi no, hetaṃ bhante. Kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi no, hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi no, hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā aniccā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi no, hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Yampiṃ aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi no, hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ vā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā akārikaṃ vā sukhaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi no, hetanti. Evametaṃ yathābhūtaṃ samaccāyatthappaṃ. Yāṅkiñci vedanā atītānāgatapaccuppannaṃ vā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā akārikaṃ vā sukhaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ vedanā etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi no, hetanti. Evametaṃ yathābhūtaṃ samaccāyatthappaṃ. Yāṅkiñci saññā atītānāgatapaccuppannaṃ vā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā akārikaṃ vā sukhaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ saññā etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi no, hetanti. Evametaṃ yathābhūtaṃ samaccāyatthappaṃ. Yāṅkiñci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannaṃ vā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā akārikaṃ vā sukhaṃ vā hīnaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ saṅkhārā etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi. Evametaṃ yathābhūtaṃ samaccāyatthappaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ vā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā akārikaṃ vā sukhaṃ vā hīnaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ etaṃ mama, esohamasmi, ettatthi. Evametaṃ yathābhūtaṃ samaccāyatthappaṃ. Evaṃ sabbaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇesupi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, viññāṇasmiṃ nibbindati, ñāṇaṃ hoti, gilānaṃ jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāti pajānātīti. Tathevāco bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imañca pana veyyākaraṇasmiṃ byaggane pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ paññāpuṭṭhāya āsevitanti vicisūti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ seyya. Evaṃ suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā evaṃ addasū. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Samayo dāvaggi vijaghare samāgatā, tathāgatānaṃ anuṭṭhaṃ. Dhammasamayaṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra kho bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ ekaṃ sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero pasāsati, yakkhānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, yasmā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu viṭū viṭuṭo viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo, naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho caiva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athā gu parajjakā nāgā vesālā saha tacchakā, jalābhasantrā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo naḷo rājā sapañño samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasantā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhikkantā te janapadakkhiṇā, paññato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitavā vijitasaṅgāmā sumantā asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, ye candamāgū purakkhitā devā suriyamanāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, patiṭṭhā cāgū athāgū athāgū paropakiriyā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pakkhimaparāgatā athāgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā athāgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā athāgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pājuṇho yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū vehapphalābhiniṃ. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Seyyathīte devakāyā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasete dasadhā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha bandhamatthu vo samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahākaruṇāparimuttakpuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramittānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramittānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena varuttamakkhaṇānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena Dasapāpittiyānubhāvena, chabbabhiññāyānubhāvena, caturāsītisahassadānānubhāvena, dasabalañāṇānubhāvena, sabbaññutañāṇānubhāvena, mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena, sabbaparittānubhāvena, ratanattayasārānubhāvena, tumhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhamadhamānupasampajāya nivassantu, sabbaantarāyāpi vinassatu, sabbasaṅkappaṃ tumhaṃ samijjhatu, dīghāyutā tumhaṃ hotu, satavassajīvane samaṅgiko hotu sabbadā. Āsabhavalābhamukhāramā samāyuttā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtaṃ pāpaggahavilānaparittasānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahavilānaparittasānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahavilānaparittasānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Atītānāmakammameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลใดไม่ควรสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่ Yadatītampahīnaṃ taṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันล่วงไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่ถึงก็ยังไม่มาถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva hikamataṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมมีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vippamuttampi arahaṃ paramaṃ disiṃ te vedanaratoti santo ācikkhate munīti. พระผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปรุตติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั่งแล้วว่าผู้มีตนดี เดินด้วยประการฉะนี้แล Jarādhammomhi jarā anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhi anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi nāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นไว้ต่างๆ คือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจะทำกรรมอันใดไว้ จะเป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันนั้นเถิด Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadante bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya niṭṭhitaṃ paricitāya surabhāsā āsati. Taṃ sā pāṭikaṅkhā. Katamaṃ etassa sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭijūti, na pāpakaṃ supinaṃ passati, na manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyā, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya niṭṭhitaṃ paricitāya susamāraddhā ime sakkāra samiddhaṃ sā pāṭikaṅkhā. Atthi me ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti, atthi ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti, disā pharaṇā mettā cetovimutti, katame karāhi ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti, katārahi ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti, katīkārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti, pañcakārehi ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti, dasākārehi ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti, dasākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti, katamehi pañcakārehi ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Imehi pañcakārehi ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattākārehi ānisaṃso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ paṭiharantūti. Imehi saccakiriyehi odhiso pharaṇā mettācetā vimutti. Tādisaṃ ākārehi pharaṇā mettācetā vimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā Averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāyādisaṃ purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe māya anudisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāyādisaṃ anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāyādisaṃ devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāyādisaṃ manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāyādisaṃ nirvīkā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasagire disāpharaṇā mettasuttamitti. Sabbesaṃ sattānaṃ paṇītaṃ vā chetvā paṇītaṃ vā yathūpagataṃ vā chetvā anupagatena sapaṇṇaṃ vā chetvā anasapaṇṇena pariyādānaṃ vā chetvā pariyādānena vihesaṃ vā chetvā aviheseyya sabbe sattā averino hontu mā verino sukhino hontu mā dukkhino sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi sattasaṅgāhehi sabbe sattā mettāyamadammaṃ cete sabbamayapaṭṭhāyuttā dānehi muccatīti vimutti mettā ca cetovimutti ca dhammehi mettā cetovimutti mettā brahmavihāra bhāvanā niṭṭhitā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบหนึ่ง Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบสอง Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบสาม Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบสี่ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบห้า Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบหก Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบเจ็ด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบแปด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. รอบเก้า ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยผลให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูของแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ